Бон ӕмӕ уӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд эфиры нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Ацы хатт нӕ фӕнды наукӕ ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады райрӕзты ахадындзинадыл аныхас кӕнын, разӕгъгӕйӕ нырыккон техникон гӕнӕнтӕ куыд парахат кӕнынц, афтӕмӕй хъуамӕ ногдзинӕдтӕ бахӕццӕ уой аграрон къабазмӕ дӕр. Зӕгъӕм, сӕрмагонд тӕхӕн аппараттӕй сбӕрӕг кӕнӕн ис быдыры фӕзуат, зайӕгойтӕ кӕнӕ мӕр цы уавӕры сты, уый фенӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Науӕд та фосдарӕн фермӕтӕ. Хъыгагӕн, нӕ республикӕйы нырма нӕй нырыккон кусӕнгӕрзтӕй ифтонг фермӕ, фӕлӕ адӕймаг ныфсӕй цӕры ӕмӕ зӕрдӕ дардзыстӕм фидӕныл. Йӕ рӕстӕджы французаг философ Жан-Жак Руссо афтӕ загъта, паддзахады хӕдбардзинад бахъахъхъӕнӕн ис иу фӕрӕзӕй, уый у хъӕууон хӕдзарад. Ацы равдысты уӕ хонӕм хъӕууон хӕдзарады хӕххон ӕмӕ хохрӕбыны Цӕгат-Кавказаг наукон-иртасӕн институтмӕ. Бындур ын сӕвӕрдтой 1927 азы, цы ахуыргӕндтӕ дзы куыстой ӕмӕ кусынц, уыдон алы рӕстӕджыты архайдтой хохаг ӕмӕ хохрӕбынты зӕххытыл хъӕууон хӕдзарады ног культуртӕ ӕрзайын кӕныныл. Цавӕр наукон куыстытӕ нымайынц фыццаградоныл ӕмӕ цӕмӕ тырнынц, уый тыххӕй дзурӕм Цӕгат Кавказы хӕххон ӕмӕ хохрӕбын хъӕууонхӕдзарадон наукон-иртасӕн институты директор Козырты Сосланимӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цавӕр фыццаградон фарстатыл абон кусут мӕнӕ ныртӕккӕ царды уавӕртӕм гӕсгӕ? Институтӕн ис стыр ахадындзинад. Архайӕм хохы хъӕууонхӕдзарадон фарстатыл ӕмӕ уыцы куысттӕ ӕнӕхъӕн Кавказы мӕнуахи кӕнӕм кӕнынц-ма Дагестанмӕ мах. Уыдон сӕ фылдӕр куыст здахынц фосыл, Махӕн та нӕ куыстӕн йӕ фылдӕр у угӕрдӕнтӕ хуыздӕр кӕныны архай институты иу тематикӕмӕ гӕсгӕ. Стӕй ма дыууӕ тематикӕйы дзы иу дзы у селекци ӕмӕ семеноводствойы фарстатыл. Мӕнӕу, надхор нӕ куысты уыцы культурӕтыл арӕзт стӕй хойраг культурӕтӕ. Райдыдтам кусын халсартимӕ дӕр. Ӕртыккаг темӕ, кӕцыйыл архайы институт, у агрохимийы фарстатӕ, цӕмӕй промышленон технологитӕ, стӕй гыццыл фермерский хозяйствотӕн ӕнцондӕр уа. Селекци ӕмӕ йемӕ баст нырыккон технологитӕн цавӕр фидӕн ис дӕумӕ гӕсгӕ? Махӕн нӕ куыст у технологитӕ аразын, мӕ ног сорттӕ аразын. Мӕнӕ ацы аз мӕ фарон дыууӕ сорты регистраци скодтам, иу дзы у тритикаль, иннӕ дзы у мӕнӕу. Мӕнӕ ацы аз дӕр дыууӕ сорты рауадздзыстӕм. Фӕлӕ йӕ промышленон куыст уже махмӕ нӕ хауы. Уый хъуамӕ кӕной уже паддзахад, хъуамӕ кӕной зӕххыл чи кусы, уыцы кусджытӕ. Ӕмӕ уӕвгӕ та фӕлваргӕ бакодтат? Йӕ фӕлварӕн у ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейыл. Арвитӕм иу сӕдӕйӕ фылдӕр адрестӕм селекцион материал. Но уырдгӕ ӕрцӕуы уже результат кӕй хонынц, уый. Куыд бӕззы, йӕхи куыд ӕвдисы алыхуызон ӕрдзмӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕнцон куыст нӕу, уымӕ гӕсгӕ дыууӕ сорты скодтам. Зонын зилгӕй байтыдтой тритикали, уый сымах мыггагӕй, уый ӕндӕр мыггаг, нӕ? Мах нӕхи мыггаг байтыдтам Мӕздӕджы. Мӕ хорз рауад. О, фыццаг аз, мӕнӕ ацы аз фыццаг аз байтыдтам, уже семеноводство тритикалийыл райдыдта мӕнӕ мах сортмӕ. Тритикали хорз, хорз сорт. Именно мӕнӕ хойрагӕн фосӕн тынг пайда у. Мӕ йыл здахынц мӕнӕ зӕхкусджытӕ. Ир, цӕмӕй сымах наукӕмӕ гӕсгӕ къахдзӕфтӕ кӕнат, уый тыххӕй хъӕуы паддзахадон ӕххуыс. Ис ахӕм программӕтӕ, кӕцытӕ имӕ кусут? Кусӕм Уӕрӕсейы академиимӕ, наукӕйы академимӕ ӕмӕ Министерство образованиимӕ. Куыд сӕ бон, афтӕ нӕм кӕсынц ӕмӕ цы хъӕуы, уыдонӕй мах рӕвдзыстӕм алцӕмӕй дӕр. Цух цӕмӕй дарӕм, уый у ӕрыгон фӕсивӕд. Ӕрыгон фӕсивӕд фылдӕр куы уыдаид куысты, уӕд цодӕр куы уыдаид, фӕлӕ нӕ цӕуынц ӕрыгон фӕсивӕд наукӕмӕ, аграрон наукӕмӕ та уымӕй тынгдӕр. Ӕмӕ уый у йӕ бӕллӕх ӕртӕккӕ. Ер куы райсӕм иннӕ наукӕтӕм, уӕд уырдӕм сӕхи здахын байдыдтой молодежь, ӕрыгон. Афтӕмӕй та куыд фӕзӕгъынц, зӕхх нӕ дарӕг, нӕ? Зӕхх нӕ дарӕг, фӕлӕ именно мӕнӕ аграрон наукӕтӕ ӕртӕккӕ нырма тынг стыр цух дарынц. Мӕнӕ абон нӕм и цыппар аспирант. Уый дӕр уже хорз у. Фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ уой фылдӕр. Аспиранты уӕлдай дӕр ма хъуамӕ молодой ныры кусджытӕн дарддӕр сӕ куыст чи кӕна ӕмӕ чи размӕ кӕна, уыдон хъӕуынц ӕмӕ Сослан, куыд зонын, афтӕмӕй ды дӕхӕдӕг дӕр фӕдӕ хъӕууонхӕдзарадон институт, ды ветеринар, Фосы дохтыр. Фосы дохтыр, хъомты дохтыр. Ир афтӕ куы акӕсӕм, уӕд ды куы ахуыр кодтай ӕмӕ абон цавӕр хицӕндзинад ис, цавӕр цӕстӕнгасмӕ, ома цӕстӕнгас куыд хицӕн кӕны уӕды рӕстӕджыты, советон рӕстӕг афтӕ ӕмбарын нӕ, ӕмӕ абоны рӕстӕг наукӕмӕ цавӕр цӕстӕнгас ис? Уӕд уыди тыхджын профессура. Ныр гыццыл фӕкъаддӕр и уыцы профессортӕ нал и, ӕрыгон фӕсивӕд, кӕд зӕгъын, защитӕтӕ, докторские защитӕтӕ тынг бирӕ фӕкъаддӕр сты. Ӕмӕ уый дӕр фӕдуадз. Иннӕтӕ тӕккӕ фӕсивӕд афтӕ нӕ раздӕр куы уыди аграрон университетмӕ иу бынатмӕ ссӕдзгаймӕ уыдысты конкурс. Ныр, ныр афтӕ бӕргӕ уаид, фӕлӕ нал у. Ӕргом ныхасы къӕм нӕй, цы ис, уый зӕгъӕм нӕ, фӕлӕ афтӕ фӕстӕмӕ уӕ куыстмӕ куы рахизӕм, уӕд уынӕм ӕй боныхъӕд дӕр ивы, нӕ, ома ӕрдз дӕр ивы. Раздӕр-иу зымӕджы ӕрмах стӕм, зымӕджы мӕйы райдыдта декабры стӕм, нӕ, раздӕры азты зымӕг зӕгъӕн ис ӕмӕ Кӕсгӕ зымӕг ныр мит дӕр нӕй, уавӕр аивта, ӕрдз аивта, сӕрды та уӕвгӕ дӕр хус рӕстӕг хӕссы. Уыдон хынцгӕйӕ, ома ӕрдзон уавӕртӕ хынцгӕйӕ, сымах уӕ куыст куыд аразут, ног мыггӕгтыл кусут? Мӕнӕ ног тауинӕгтӕ, ног сорттӕ кӕуыл архайӕм, сӕ основной дӕр хабар у уый, ӕмӕ хус рӕстӕгмӕ цӕмӕй фӕразой, ӕмӕ хурмӕ куыд фӕразой, уый. Ӕмӕ мӕнӕ ног сорттӕ кӕй скодтам, уыдон хурмӕ дзӕбӕх фӕразынц. Куыд кӕсы хъӕуы хӕдзарадӕн фидӕн цавӕр уыдзӕнис дӕумӕ гӕсгӕ? Ныры уавӕрмӕ гӕсгӕ хуыздӕр йеддӕмӕ гӕсгӕ нӕ уыдзӕн цы наукӕйы уавӕр, цы аграрон уавӕр, мӕнӕ иннӕ аграрон наукӕйы уавӕр. Паддзахад дӕр ӕмӕ здахы, фӕлӕ цӕмӕй уыцы хорздзинадмӕ рцӕуӕм, уымӕ гӕсгӕ йӕ основной хъуыддаг у уый, ӕмӕ фӕстӕмӕ хъӕумӕ адӕмы раздахын хъӕуы. Зӕхмӕ. О. Ер уый ӕрмӕст наукӕйӕ кӕнгӕ нӕу, стӕй наукӕ ницы бакӕндзӕн. Хъуамӕ паддзахад дӕр архайа бирӕ фарстатӕ дзы, фӕлӕ фӕстӕмӕ адӕмы раздахын хъӕуы, хъӕуы горӕтмӕ нӕ, фӕлӕ искуыдӕм лидзынмӕ нӕ, фӕлӕ цӕмӕй фӕнда цӕрын адӕймаджы, мӕнӕ мах адӕмӕй зӕгъын, хъӕуты. Цы хох хъӕуты, цы быдыры хъӕуты, уыцы фарстамӕ куы рауайа уыцы фарста, уӕд наукӕ дӕр уыдзӕн, аграрон наукӕ дӕр уыдзӕн, уӕд нӕ фидӕн уыдзӕн нывыл. Ӕрнӕ куысты тыххӕй куы дзурон, уӕд йӕ ахсджиагдӕр фарстатӕй у экологон фарстатӕ. Тӕккӕ куы райсӕм, уӕд удобренитӕ сты 5000-ӕй фылдӕр. Ӕмӕ зонын сӕ иуылдӕр иуӕй урожайтӕ фылдӕр кӕнынц, иннӕмӕй та зӕххӕн зиан хӕссынц. Афтӕ бирӕ пайда не сты. Ӕмӕ сӕ ныхмӕ ис ног технологитӕ, биопрепараттӕ ӕмӕ органикон технологитӕ кӕй хонынц, уыдон. Ӕмӕ нӕ куыстӕй иу у ног биопрепараттӕ мӕнӕ махмӕ адаптаци чи кӕны, мах ӕрдзмӕ гӕсгӕ, мах зӕххытӕм гӕсгӕ, уыдонӕй технологитӕ кӕнын. Уыцы куыстмӕ гӕсгӕ Лагиры районмӕ нӕ рекомендацитӕ радтам, цӕмӕй хохы зӕххытыл биопрепараттӕй бацархайӕм ӕмӕ фӕхуыздӕр кӕной экологион состояние сӕ районы. Стӕй уымӕй уӕлдайдӕр ма Дигорайы районы, мӕнӕ пригородный районы Архонкӕйы зӕххытыл нӕ биопрепараттӕ ӕмӕ нӕ технологитӕй кусынц зӕхкусджытӕ. Стыр куыст цӕуы Мӕздӕджы, уым мӕнӕуыл, стӕй иннӕ культурӕтыл биопрепараттӕй архайынц. Ныхасы райдианы загътон, ӕмӕ Кавказы институттӕ мӕнӕ мах куыд стӕм, афтӕ архайынц хохы хъӕуы фарстатыл, фӕлӕ мах кӕй кӕнӕм, уыцы куыстыл ничи архайы мах йеддӕмӕ. Мӕнӕ хохы уыгӕрдӕнтӕ хуыздӕр кӕныныл. Уый у нӕ куыстӕн йӕ ахсджиагдӕр фарстатӕй иу. Уыцы куыст институт райдыдта, куы йӕ скодтой 1927 азы, уӕд йӕ куыстӕй иу уыди хохы уыгӕрдӕнтӕ. Селекци ӕмӕ семеноводство иннӕ фарста. Мӕ уӕдӕй дӕр мӕ уыцы куыстыл архайы институт. Мӕ уымӕ гӕсгӕ Ивановна, чи зоны, ацӕргӕ адӕм куыд уыгӕрдӕнтӕ ӕмӕ куыд быдыртӕ уыди хох ӕмӕ фос уырдӕм тынг тардтой, фыстӕ дӕр, алцыдӕр. Фӕстӕ фӕвзӕрдӕр кӕны уыцы хабар, фӕлӕ ныр уыцы куыстыл ногӕй институт йӕхи тынг здахы, результаттӕ дӕр нӕм и. Стӕй бирӕтӕ дӕр, мӕнӕ иннӕ институттӕ, Уӕрӕсейы институттӕ дӕр фӕнды сӕ кусын уыцы фарстайыл махимӕ. Тхемӕ уыцы тематикӕ, уыцы спецификӕ мах йеддӕмӕ никӕмӕй. Хохаг уыгӕрдӕнтӕ ӕмӕ хохаг быдыртӕ. Нӕ царды фӕзындис бирӕ ногдзинӕдтӕ. Мӕнӕ фантастикӕ кӕй фӕхонынц, ахӕмтӕ дӕр сӕ зӕгъӕн ис, нӕ? Урсагау та ма сӕ афтӕ дӕр хонынц умный дом, умное сельское хозяйство зӕгъӕм, афтӕ. Уӕд ахӕм хуызмӕ здахут? Здахӕм. Ахӕм куыстмӕ здахӕм. Ауиндӕр аз договор скодтам Мӕскуыйы институт уникального приборостроения. Ӕмӕ ног прибор уыдон хъуыды кӕнынц, мах дӕр ыл архайӕм. БПЛА-мӕ ныртӕккӕ ног технологитӕ кӕй фӕхонынц. Ӕмӕ уыцы прибор чи у, сканировать кӕны быдыр ӕмӕ йӕ результаттӕ ӕвдисы сыфы цас и химикон содержание хлорофилтӕ ӕмӕ иннӕ составной элементтӕ. Ног технологи у, ӕмӕ йыл тӕккӕ тынг мӕнӕ махӕтты ӕмӕ Уӕрӕсейы дыууӕ институтӕ кусынц афтӕ. Мод афтӕмӕй лабораторийы куыст хъӕудзӕнис ма фидӕны? Куыннӕ хъӕудзӕн, номӕй кусӕн нӕй, фӕлӕ уыдзӕн иуӕй къаддӕр, иннӕмӕй та ӕнцондӕр, стӕй асламдӕр. Уыдон сты нӕ цифровой поле кӕй хонынц, уыцы куыстӕй иутӕ. Заман дӕ хорзӕхӕй, ногӕй та мӕ фӕнды раздӕхын. Ӕрдӕбон загътай, фӕсивӕд нӕ цӕуынц нӕ хъӕуон хӕдзарадмӕ. Чи зоны, ӕмӕ мын ахӕм ногдзинӕдтӕ куы фӕзына, уӕд фӕсивӕд дӕр ӕрбаздӕхдзӕнис. Фӕлӕ ды куы цыдтӕ ахуырмӕ, уӕд уыдис хуымӕтӕг зӕхкусӕг, къухӕй фылдӕр фӕллой. Цӕмӕ гӕсгӕ ды равзӕрстай, уый зын куыст куы уыдис, уӕд цӕмӕ гӕсгӕ равзӕрстай хъӕуон хӕдзарад? Ветеринарон образование райстон ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цыди ӕмӕ йӕм бацыдтӕн, стӕй фос дӕр дардтам, хӕдзары дӕр цардӕн йӕ хъӕуы арвыстон дӕр Заманхъул ӕмӕ зӕрдӕмӕ цыди уыцы куыст, стӕй уыдӕй зӕгъон, уӕды рӕстӕг Северный Кавказы мах хъӕуон хӕдзарадон институтӕй пациент тыхджындӕр хъӕуон хӕдзарадон институт нӕ уыди. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Абон фӕсмон кӕныс? Фӕндыди мӕ. Нӕ, низӕй тыххӕй цӕмӕн хъуамӕ фӕсмон кӕнон. Куыд фехъуыстат, афтӕмӕй хӕххон ӕмӕ хохрӕбынты хъӕууон хӕдзарадыл наукон ӕгъдауӕй чи кусы, ахӕм институттӕ Цӕгат Кавказы сты дыууӕ. Фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны наукон-иртасӕн институтӕн ӕмбал нӕй Уӕрӕсейы дӕр, уымӕн ӕмӕ архайы хохаг уыгӕрдӕнтӕ иртасыныл ӕмӕ дзы бӕркадджын тыллӕг ӕрзайын кӕныныл. Цы рауайы сӕ иумӕйаг куыстӕй, уый дӕр фенӕн ис. Цыбыр афӕлгӕст ын сарӕзта хъӕууон хӕдзарады хӕххон ӕмӕ хохрӕбын Цӕгат-Кавказаг наукон-иртасӕн институты хистӕр наукон кусӕг Тедеты Хадаты Альбинӕ. Наукӕ алли анз дӕр архайуй уобӕл, цӕмӕй алли анз дӕр нӕуӕг ести фӕззӕнна зӕнхкосӕг адӕмӕн, цӕмӕй нӕхуӕдтӕ ести хуӕздӕр ӕргъуди кӕнӕн, фенцондӕр уа адӕми куст, нагрузка пестицидная цӕмӕй минкъийдӕр уа, гербицидтӕй, удобренитӕй зӕнхӕ байдзаг ӕй, ма хъӕбӕр косӕн фиццагидӕр хечи архайди джийнадӕбӕл. Мӕнӕ хачи минкъий бунати ес, нӕ архайӕг куститӕ цӕбӕл бакосӕн, ӕрзайун кӕнӕн соя, диабетчиктӕ номӕй хуӕздӕр нуртӕкки нечи ес, кӕнунцӕ си берӕ хузи хуӕруйнӕгтӕ, чыгъдӕй зӕгъӕ, ӕхсирӕй зӕгъӕ, анин ӕй амарант, нӕхе сортӕй Иристон. Байбал куста Бекузарова Сара Абрамовна я отделе косгути хӕццӕ. Ая хонхе нӕ кӕрдӕгти нӕхе зӕнхити игуӕрдӕнти чи зайуй, уордигки хаст. Клевер дӕр нӕхе ами будури бакӕнӕн, предгорной зоне хъӕдорӕ, райграсс. Уотӕ фиццагидӕр нӕ устурдӕр куст ӕй кӕдзос мӕнӕуӕ косӕн селекционный куст хече зуймон культурӕтӕбӕл ӕрзайун кодтан мӕнӕ хая хоннуй тритикале мӕнӕуӕ ма хъӕбӕрхуар еумӕ скрещенный ӕнцӕ ма еуей фӕдбӕл фӕззиннуй мӕнӕ хаче культура тритикале фулдӕрӕй использовать кӕнунцӕ фонсхуар фонсӕн холлагӕн. Адӕр нӕхе сорт ӕй уже реестри ӕй включать конд, хуарз тиллӕг дӕттуй. Уӕдта именно Северной Осетии есть дууӕ зони, степная зона ма это предгорная зона, ма степной зоне засухайӕй в основном донче некӕд фагӕ кӕнуй. Косӕн именно цӕмӕй засухоустойчивый сорттитӕ уа нӕхемӕ, хе уобӕл. Ну, идарддӕр мӕнӕ ес нӕхе институтти рауагъд хъӕдорӕ. Байбал куста Бураева Зоя Бимбулатовна, Бекузарова Сара Абрамовна, Наталья Тимофеевна Хохоева. Хачи хъӕдорӕ нӕхе сортитӕ ӕнцӕ, ес нӕмӕ райграс дӕр, ес нӕмӕ соя Иристон, ну, нӕхе сорт нӕй, фал ӕй испытывать кӕнӕн, нӕхе селекций уагъдӕй Ир-Агро ес уӕхӕн институт, хъӕбӕр хуарз косунцӕ, тауйнаг дзӕбӕх дӕттунцӕ зӕнхкосӕг адӕмӕн именно сойӕйӕн, нантьхуарӕн. Хечи куститӕ кӕнӕн. Фиццагидӕр мӕнӕутӕ, уӕдта нӕуӕг препараттӕ фӕззиндтӕй берӕ хъӕбӕр, ма хеуони дӕр испытывать кӕнӕн, внедрять сӕ кӕнӕн цалдӕр райони нӕхе республики, косӕн иннӕ республикити хӕццӕ дӕр Цӕцӕни, Дагестани, Кабардай ес нин общий договортӕ ма уонӕмӕ чи фӕззиннуй нӕуӕг хабарӕй мах хӕццӕ уомӕй дех кӕнунцӕ, нӕхуӕдтӕ дӕр уотӕ. Нӕуӕгдзийнадӕ нӕмӕ чи фӕззиннуй, уони хӕццӕ мах дӕр дех кӕнӕн. Ачанз устур куст кӕнунмӕ гъавӕн. Фиццагидӕр мах республики фарӕ дӕр ибӕл кустан, фал нуртӕкки рӕстӕготӕй ма нӕййес беспилотно-летательный аппарат хуннуй БПЛА ма цӕмӕй уони нӕ кусти ӕвдесӕн, уой туххӕй хъӕбӕр устур зин ӕй, цӕмӕй син бар раттонцӕ хецауадӕ уой туххӕй. Ачанжибӕл райдӕдтан раздӕр косун, ма нин е ба уже фӕццубурдӕр кӕндзӕй нӕ исследованити хабар, цӕмӕй, допустим, ратӕха уой туххӕй равдесдзӕнӕй, чи макро-микроэлементтӕ гъӕуагӕй растение, йӕ хурфи чи е азот, фосфор, калий определять нин кӕндзӕнцӕ ма нин ечи институтти косгутӕ сӕ нӕуӕг аппаратурӕй нур дӕр нӕ машини уагътонцӕ спектрометртӕ чидӕр именно наукӕн ка гъӕуй, уӕхӕн институттӕй ма хе уӕхӕн прибортӕ нӕма ес. Так что надеяться кӕнӕм ачанз нин фӕффулдӕр уодзӕй нӕ устурдӕр фадат ахурджийнадӕбӕл ма нӕуӕг ести базонунбӕл. Цымӕ дунейы та цавӕр наукон ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕфтауынц дисы? Уый базыдта Ӕлборты Алисӕ ӕмӕ сӕ дзуры махӕн дӕр. Бузныг, Лада. Помидорты тыллӕг ӕмбырдгӕнӕг роботтӕ мискантусӕй конд фидар целлюлозӕ лазерӕй зылд тауинӕгтӕ. Ӕппӕт ногдзинӕдтӕ дӕр фӕзындысты аграрон университеты ӕмӕ дзы ныридӕгӕн иуӕй-иутӕй пайда кӕнын райдыдтой быдырты. Ныртӕккӕ уын радзурдзынӕн ӕппӕты цымыдисаг ӕмӕ нырыккондӕр куыстыты тыххӕй. Мискантусӕй конд целлюлозӕ. Патрис Лумумбайы номхӕссӕг Уӕрӕсейы адӕмты хӕлардзинады университеты ахуыргӕндтӕ кусынц мискантусы селекцийыл. Фӕнды сӕ кӕрдӕджы мыггаджы ног генотип саразын. Уый руаджы фӕфидардӕр ӕмӕ фӕфылдӕр уыдзӕн, цы целлюлозӕ дзы уадзынц, уый. Мискантус у хуссайраг кӕрдӕг. Хъӕддых кӕй у, уымӕ гӕсгӕ дзы спайдагӕнӕн ис целлюлозӕйы бӕсты. Аразынц ма дзы ламинат ӕмӕ тӕбӕгътӕ. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы мискантусы сорттӕй фенӕн ис дыууӕ – камис ӕмӕ фортис. Нӕ бӕстӕйы быдыртӕ ахсынц 10 000 гектары. Агробот Улитка Цӕгат Кавказы федералон университеты ахуыргӕндтӕ ӕмӕ программисттӕ сарӕзтой хъӕрмуаты тыллӕг ӕмбырдгӕнӕг робот. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кусы цыппар адӕймаджы бӕрц. Тыллӕг ӕмбырдгӕнгӕйӕ робот помидортӕ сӕ рӕгъӕдмӕ гӕсгӕ дих кӕны цыппар хуызыл. Чи дзы нӕ бӕззы, уый дӕр уайтагъд базоны. Ныртӕккӕ ахуыргӕндтӕ кусынц роботы гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕныныл. Сӕ къухы куы бафта, уӕд роботы бон уыдзӕн хуымтӕ донӕй пырх кӕнын ӕмӕ мӕрмӕ хъӕугӕ буаргъӕдтӕ ӕфтауын. Лазерӕй зылд тауинӕгтӕ. Пермаг хъӕууон хӕдзарады наукон-иртасӕн институты ахуыргӕндтӕ райстой патент, цӕмӕй садзыны размӕ тауинӕгтимӕ бакусой. Лазеры рухсыл ӕруадзынц ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Уый фӕрцы тауинӕгты хӕрзхъӕддзинад кӕны уӕлдӕр. Ныртӕккӕ лазерӕй бакусынц мӕнӕр, хъӕбӕрхор ӕмӕ цъойы мыггӕгтимӕ. Зӕхх бакусыны ӕмхӕццӕ мадзал Тюмены паддзахадон аграрон университеты ахуыргӕндтӕ райстой патент хъӕууонхӕдзарадон хуымтӕ ӕмхӕццӕ хуызы кусынӕн. Университеты ӕртӕ азы иртӕстыты фӕстӕ технологийӕ пайда кӕнын райдыдтой Тюмены областы хӕдзарадты. Ахӕм мадзалы фӕстӕ фӕхуыздӕр вӕййы тауинӕгты ӕмӕ мӕры фитосанитарон уавӕр. Университеты ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй технологи уӕлдай актуалон ӕмӕ хъомысджын у Ныгуылӕн Сыбыры. Иртӕстытӕ баст сты мӕры хуыз ӕмӕ боныхъӕды уавӕртимӕ. Донтех, трактор ӕнӕбадӕн бынатӕй. Донскаг паддзахадон техникон университеты специалисттӕ сарӕзтой универсалон трактор. Адӕймаджы ӕххуысӕй нӕ хъӕуы кусы электрон тых ӕмӕ дизелон артаджы фӕрцы. Иртӕстытӕм гӕсгӕ тракторы хъомыс нӕ къаддӕр кӕны электрон тыхмӕ куы рахизы, уӕддӕр. Уыцы ӕууӕлттӕ йын дӕттынц куыд мидсудзгӕ змӕлынгӕнӕг, афтӕ электрон тыхы батарейтӕ дӕр. Йӕ аразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ хӕдзарадтӕн ахӕм трактор у тынг пайда тыллӕг ӕфснайыны рӕстӕг. Куыд дзурынц, афтӕмӕй 2030 азмӕ Уӕрӕсейы фӕзындзӕн 150 ахӕм тракторы. Уый та дын мӕ дзуринӕгтӕ Лада, дарддӕр дӕхӕдӕг. Йӕ цард хъӕууонхӕдзарады наукӕйӕн снывонд кодта ветеринарон наукӕты доктор Засеты Алыксандр дӕр. Цымыдисаг лекцитӕ кӕсы паддзахадон хӕххон аграрон университеты студенттӕн. Йӕ цардвӕндагимӕ базонгӕ Ӕлборты Алиса. Знон ӕрӕсендӕйаг лӕппу, абон ӕфсӕрмдзаст ахуыргонд. Засеты Алыксандр йӕ царды хабӕрттӕ адӕмы цурмӕ хӕссын нӕ уарзы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй уыдон никӕй хъӕуынц. Цы куыстыл архайы, уый та кӕны зӕрдиагӕй. Ӕмӕ йӕ фӕнды дарддӕры фӕлтӕртӕн хъӕугӕ зонындзинӕдты ныууадзын. Один грамм достаточно на 3,5 кошек. Вот представьте себе, вот Зассеты Алыксандр йӕ абоны дӕсныйады фӕндагмӕ ӕнцонтӕй не рцыд. Арысендайы скъола каст куы фӕцис, уӕд ӕм фӕсидтысты ӕфсадмӕ. Службӕ кодта Казахстаны. Уыцы рӕстӕг адӕм цыдысты зӕрӕстон зӕххытыл кусынмӕ. Алыксандр ӕфсадӕй куы сыздӕхт, уӕд уый дӕр уырдӕм араст. Уым куыстон, ну, это совхозтӕ сӕ хуыдтой, уыдон совхозтӕ. Йӕ совхозтӕ нӕ уыди. Куыстон ма Чи зоны, мын директор фӕтӕригъӕд кодта исты. Ды, дам, дӕ хорз кусыс, мадам. Ацу, мадам, искуы сахуыр кӕн. Ма мын управление радта, намӕ хион у, намӕ хӕстӕг у. Ма йӕ уыди подготовительныйтӕ, подготовительныйтӕ. Ма ма подготовительный барвыстой сельхоза. Ма как раз куы фӕдӕн подготовительныйтӕ, то байгоми йӕ ветеринарный факультет. Ед байкоми. Фыццаг еде зыдтӕн фыццаг. Ну, выпуск, хо, фыццаг выпуск. Уӕды рӕстӕг афтӕ ӕнцонтӕй бахауӕн нӕ уыд институтмӕ. Фыццаг хатт ӕй нӕ бантыст, фӕлӕ уавӕртӕн нӕ басаст. Йӕхиуыл кусын райдыдта. Дыккаг хатт куы бафӕлвӕрдта, уӕд ӕй райстой. Афтӕмӕй сси ветеринарийы факультеты студент. Ӕртыккаг курсмӕ куы схӕццӕ стӕм, уый фармакологийӕ нӕ уым фармакология. Ма нӕуӕг баконд нӕ уыди, ма ахуыргӕнджыты хуыдтой уырдӕм. Ма йӕ дӕр ссыди махмӕ фармакологийы ахуыргӕнӕг. Йӕ мыггаг Субботин, профессор Субботин Виктор Митрофанович. Ма уый ӕрхуыдтой уырдӕм, мӕнӕ ми кодта фармакология. Ма университет куыд уӕд куыддӕр мӕм интерес касти лӕг зӕгъа, ма дипломный мын радта, ма дипломный куыст фармакологияйы. Мӕ хорз сарӕзтон уыцы куысты. Стӕй афтӕ Дӕм афтӕ ауазын нӕ хъӕуы. Афтӕмӕй Алыксандрӕн йӕ фӕндаг райдыдта наукӕмӕ. Университет каст куы фӕцис, уӕд ӕртӕ азы дӕргъы куыста Ирыстоны егъаудӕр хӕдзарӕдты. Чысылгай ӕрмӕг ӕмбырд кодта йӕ кандидатон куыстӕн дӕр. 20 минӕй фылдӕр уыди фондз. Иу дӕр иумӕ фондз хъӕуы уыди фондз. Мӕ уым уыдтӕн главный едӕй. Ветврачӕй уыдтӕн, главный дохтырӕй уыдтӕн уым. Мӕ опыттӕ сарӕзтон мӕ. Уже фӕсавы ртӕккӕгӕм аз уже фӕсавы мафте Ерындам до Хъорашауай ардӕм ӕндӕргӕнӕн дам нӕй. Ма ма институтмӕ ӕрбакодта фӕстӕмӕ. Ма сразу же бынат нӕ уыди, фӕлӕ ма йӕ дӕ оформить скодтой рентгенолог. Сте ассистентӕй. Ну, афтӕ вӕййы алхатт дӕр, райдайӕны алхатт дӕр ассистентӕй. Ма райдыдтон архайын, архайынмӕ. Уый дӕр защита скодтон кандидатский усы Субботинимӕ. Ныртӕккӕ ветеринарийы ӕмӕ ветсанэкспертизӕйы кафедрӕйы доцент студенттӕн амоны ӕртӕ предметы – радиобиологи, токсикологи ӕмӕ фармакологи. Ӕртыккаджы уӕлдай басгуыхт. Бацӕттӕ кодта 120 наукон уацы ӕмӕ ахуыр кӕнынӕн цалдӕр ӕххуысгӕнӕг чиныджы. Ацы аз та бахъахъхъӕдта докторы диссертаци. Уымӕй уӕлдай ма Алыксандр ныр 25 азы кусы Дзӕуджыхъӕуы сырддоны. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй зоны йӕ алы цыппаркъахыг пациенты. Уӕдӕ йыл цӕрӕгойтӕ дӕр ахуыр сты. Давай. Давай, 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 давай. Зӕну зӕллагӕ ам дӕр, уым дӕр, ерын уым тыгад вествели, уым ахӕм сырдтӕимӕ ды доза ӕвзӕр куы саразай, хосты, уӕд йе не ахъуыды кӕнут. Уым сынайы движение уыд. Кӕмдӕр лӕг фӕед баимбады фӕтыхсын байдайы кӕмдӕр йедмӕ. Фонджмӕ сӕ кусын. Сывӕллоны куы бабус кӕна иу хатт, дыууӕ хатт, ӕртӕ хатты, уӕд уӕд ӕм кӕсси ӕмӕ дам фӕзӕм хатт дӕр басаджы ноджы. Афтӕ нӕ, сырд дӕр афтӕ у. Зассеты Алыксандр йӕ студенттӕн у ӕцӕг дӕнцӕг. Зонындзинӕдтӕм сын фӕндаг амонын, хорз удыхъӕды хицӕуттӕ саразын, фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад сӕм ӕвзӕрын кӕнын. Уыдон сты йӕ сӕйраг хӕстӕ. Ӕмӕ сӕм цалынмӕ йӕ зӕрдӕ хсайа, уӕдмӕ сӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕххӕст дӕр кӕндзӕн. Ӕлборты Алиса, Алена Чепкова, Къомайты Сослан сӕрмагондӕй равдыст хӕдзарадонӕн. Уӕрӕсейы цы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ ис, уыдоны хсӕн бӕрӕг дары Тимирязевы номыл хъӕууонхӕдзарадон академи. Ацы бонты йыл сӕххӕст 160 азы. Уал азы ам дӕсны специалистты кӕй цӕттӕ кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ академийы кусджыты схорзӕхджын кодтой «За доблестный труд», зӕгъгӕ, орденӕй. Указ бафыста нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин. Академийы алы рӕстӕджыты ахуыр кодтой не мзӕххонтӕ дӕр. Уӕдӕ дзы ныр дӕр хъӕууон хӕдзарады наукӕйы сусӕгдзинӕдтӕ иртасынц ирыстойнаг фӕсивӕд ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнӕм. Наукон ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕмӕ зӕххон хорзӕхтӕй хайджын уыд, афтӕмӕй нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.